Tur aña Fundashon di Nos ta skohe den bario òf den área di Banda Riba un grupo o un organisashon ku a destaká e aña ei, sea den deporte, kos kultural, whatsoever. I e aña aki nos ta bisa e grupo di Liga Pariba, segun mi, a hasi un kos ku nunka no a sosodé promé, nan a sweep riba tur tereno e kampeonato lokal i nan a pasa over pa mi ponga kampeonatonan internashonal i ku bon resultado. Ta p'esei nos a haña ku ta nos lugá pa nos tin bosnan serka nos awe, pa nos hasi loke nos por hasi pa bosnan. Si mi tin ku bisa ta ku koperashon di sponsorsnan. Nos ta masha gradesido pa esei. Señor Sanchez, kon importante e tipo di eventonan aki ta anto ku Prome Minister di Kòrsou ta hasi akto di presensia? No, pa nos e ta sumamente honrá di ta tin na prome lugá e muchanan di Little League, di Liga Pariba, ku a hasi un estrago e aña aki den deporte di e kampeonato di Little League. Pero apart, banda di esei tambe ku nos por haña Minister President, ku ta alaves Minister di Deporte tambe, pa por a tene un diskurso plus entregá plakatnan. Loke ta sucede ta tur aña nos ta hasi e kos aki. Pa un of otro grupo ta destaká. Anto e aña aki el a kai pa e grupo di Little League, di Liga Pariba, ku a bira kampion den tur sekshonnan. Kon nos por sigui duna aporte na nos boluntarionan ku ta hasi trabou grandi? E bon, di loke nos bisa, e boluntarionan ta hasi e amor a pa patria. Nos, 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 tur loke nos ke ta e sosten mester. Oral pa e muchanan, ta kuminsá ku kancha di deporte, material di deporte i sigui duna nan atenshon. Esei ta tur loke nos ta pidi. Nos nos mes ku ta hasi e trabou nos ta nos ta nos ta preokupá pa esei. Den e presupuesto 2014 ta pone atenshon na krea fasilidatnan deportivo. Kon boso ta wak esei? Bon, e manera bo ta mira akinan ta un kompleho deportivo nos tin. Nos tin tènisbaan, nos tin vèlt di futbòl, atletikbaan, beisbòl. Loke nos ke ta pa gobièrnu yuda desaroyá e vèltnan pa upgrade nan. Pasobra nos a kubri un área bastante grandi. Nos a kubri fin Koral Spek bira banda Santa Rosa i Santa Catarina te bai te Fuik. Yantil, Rooi Santo, tur e área ku nos ta. Si nos tin un bon fasilidat deportivo na nivel tòp, mi ta garantisá bo ku bo ta bai produsí muchu mas deportista. Banda di esei nos tin basta skol aki banda ku tambe por hasi uso di nos fasilidatnan deportivo. I nos ta trahando, bon, nos tin binti i piko aña ta traha riba esei kaba, pero ultimo añanan aki nos ta pone extra speed pa traha pa nos por logra tur eseinan den un bon forma. Un mensahe na Prome Minister Asjes. Bon, mi ta kere ku Minister, wanneer mi ta mira e Minister Asjes ta hasiendo un bon trabou. Mi tabata papia ku Minister Asjes prome mes ku a bira Minister, anto mi a mira su atenshon pa deporte ta hopi grandi. E ta un hende dinámiko, e ta un hende ku ta tuma desishon. Anto mi tin e konfiansa ku bou di su guia komo minister di deporte, talves minister presidente, e fasilidatnan deportivo lo haña nan lugar. Bon tardi. Un danki na señor Sentje, Efraim Sentje y su team di Direktiva pero tambe tur e miembronan di komishon, e boluntarionan ku ta traha duru pa Banda Riba den su totalidat i komo Minister di Deporte nos no por hasi otro ku ta sumamente kontentu nos ta di awe mira ku ta deportistanan, nos hobennan deportivo e aña aki a keda honrá. Ta bèrdat ku Liga Pariba a gana tur sinku kampionato lokal? Segun mi, tampoko hendenan ku ami a papia kuné esei nunka ántes no a sosodé. I mas importante ta ku eifó tambe ta tin logronan sumamente grandi ku nos tur por a mira ta kua nan tabata ta. I ta pa asina tiki nos a here hera di borbe logra internacionalmente di bin bek. ku e kampionato den sentido ku nos lo a bai final anto nos lo a bin bek kuné sigur pero lokual ta mas importante ku nos a hasi lo máksimo boso komo hóbennan i tur e coachnan e managernan komo team a hasi lo máksimo a duna un bon a hasi un bon papel a komportá a sigui bon na skol anto t'esei ta e base. Pasobra gana ta importante, pero logra komo tim i hasi boso bèst, t'esei ta hasi boso e deportistanan ku mañan lo bira nos lidernan aki na Kòrsou. Ora bo ta praktiká deporte komo hóben, mi ta mira un par di hóben chikí chikí einan, bo ta kuminsá siña hopi. Bo ta siña di traha ku otro. Sigur den e wega di beisbòl e ta un un deporte di tim. Abo, si bo tin seis turno na bate por ehèmpel òf laga nos bisa kuater turno na bate, bo dal horon pero ba e tim a pèrdè, abo por tabata sinti bo mes bon pero t'e tim tin ku gana pa bo sigui avansá. Anto ta p'esei kada un miembro, hóben den e kaso aki, di e tim tin ku duna pa e tim gana. Anto t'e kosnan ei, e balornan ei for di chikitu ei, nos hóbennan ta kuminsá siña. Traha huntu den tim, pensa pa gana, pensa pa gana huntu. Hasi bo bèst na skol. Esei nos a papia ku scouting, pasobra ta bon pa splika ku ora nos a asumí e responsabilidat èkstra pa e kartera di enseñansa, siensia, kultura i deporte, nos a sinta huntu dia diesun di sèptèmber, tres luna pasá, nos a sinta huntu ku tur e partnernan di enseñansa, pero nos a invitá scouting tambe aserka. Scouting tin 83 aña Ta edukando nos muchanan, un parti di nos muchanan pafó di skol. Anto ora nos a papia ku scouting, pa lokual ta trata deporte, nan a splika nos ku ora nan guia un tim di futbòl òf beisbòl, nan ta hinka e normanan internashonal di scouting tambe aden. Anto einan nan ta siña e hóbennan por ehèmpel ku fair play, Bon komportashon ta mas importante ku solamente gana. Gana ta importante, pero ser un mihó hende na final di e torneo, un mihó hóben, avansá komo hóben, komo hende, esei ta mas importante. Anto nos ta kontentu ora nos a risibí hopi di e timnan di liba Liga Pariba ku nos a mira ku e parti spiritual ta sumamente importante. Pa nos komo gobièrnu esei ta un señal ku Liga Pariba ta riba e bon kaminda i nos no tin duda ku lo tin hopi éksito na kaminda i ku lo tin hopi ballplayernan grandi den futuro di Kòrsou na kaminda ku ta sali for di e gruponan kampionil aki. Pa logra riba e nivel ei no mester ta e meta. Pa logra ser un mihó siudadano, un siudadano ehemplar, un deportista ehemplar, un hende ku por kontribuí ku nos nashon Kòrsou i tambe alsa e nòmber di Kòrsou internashonalmente, esei mester ta e meta. Nos kada un tin ku kontribuí ku nos granito i for di chikí nos por hasi esei. Nos a mustra esei komo Liga Pariba E aña aki atrobe i mi ta deseá Liga Pariba tur kos bon pa e aña binidero aki i sigui hasi bosnan bèst sigui ku e éksito. Un pabien un bia mas, hopi bia nos a duna Liga Pariba pabien, awe atrobe un pabien, danki na e coachnan, e managersnan, tur e boluntarionan i di mes na boso ku ta e hóbennan ku tin ku ehekutá e trabou, e plan stratégiko ku e managernan i e coachnan pone pa boso hasi pa alsa nòmber di Kòrsou eifó. Pasobra aki bo tin e liga lokal, pero ora bosnan bia, bosnan ta bia ku Curaçao. Anto esei, e pèchi esei, esei ta sumamente importante. E nòmber di Kòrsou als'é manera mester ta. Un pabien na Liga Pariba i sigui ku e bon trabou. Danki. Danki pa palabranan bunita.